Sejak kecil, masyarakat kita walaupun bukanlah berketurunan Inggris, didedahkan dengan lagu kanak-kanak atau nursery rhyme barat yang mempunyai melodi ringkas serta bersahaja. Besar kemungkinan, ramai antara kita yang menyanyikannya tanpa peduli apa yang kita nyanyikan, karena seni katanya seakan tidak membawa makna apa-apa. Tetapi tahukah Anda makna sebenarnya di sebalik seni kata lagu kanak-kanak populer yang sering menjadi dodoyan kita itu? Pertama, sejarah lagu Baba Black Sheep. Lagu ini sebenarnya berkait sistem ekonomi Inggris, yaitu pada abad ke-13. Kegiatan peternakan biri-biri menjadi antara aktiviti ekonomi utama masyarakat mereka, menjadikan biri-biri sebagai komoditi yang cukup penting. Bagi golongan bangsawan, adalah menjadi kebiasaan untuk mereka menggajikan seorang kanak-kanak sebagai pengembala kambing, untuk dibawa meragut rumput dan memastikan tidak ada yang lari. Raja Edward pertama memperkenalkan sistem cukai pada abad ke-13 yang dikenali sebagai mathold atau cukai jahat, disebabkan oleh keperluan menampung belanja perang yang telah dikeluarkan. Antara barangan yang dicukaikan adalah bulu biri-biri. Sebagai salah satu kaidah protes, masyarakat Inggris mencipta lagu ini yang sebenarnya rungutan tersirat kepada cukai tersebut. Memetik 1/3 hasil jualan bulu biri-biri perlu diserahkan kepada master, yaitu Raja Edward pertama, dan 1/3 lagi untuk gereja atau dam. Dalam seni kata asalnya, lirik None for the Little Boy untuk anak-anak yang ditugaskan mengembala biri-biri digunakan, sebelum ditukar kepada One for the Little Boy sekitar abad ke-16. Kedua, sejarah lagu Humpty Dumpty. Ramai gemar menyanyikan lagu ini sambil membayangkan watak telur yang duduk di atas tembok lalu terjatuh. Ini image yang telah ditanam dalam kepala kita setiap hari. Realitinya, Humpty Dumpty dipercayai merujuk kepada sebuah meriam bernama Humpty Dumpty yang digunakan semasa Perang Saudara Inggris berlaku pada pertengahan abad ke-17. Pertempuran hebat antara tentara yang setia dengan raja melawan pemberontak memaksa meriam tersebut dibawa ke atas tembok ketika sebuah perang yang dikenali sebagai Perang Gloucester. Humpty Dumpty, sebuah meriam binaan Belanda, dipasang di dinding sebuah gereja bernama Lantoni Sekunda dengan harapan dapat melindungi pekan tersebut daripada pencerobohan. Bagaimanapun, impak akibat tembakan meriam tersebut serta serangan daripada pihak pemberontak mengakibatkan dinding yang menampung Humpty Dumpty runtuh. Meriam tersebut retak tanpa ada sesiapa pun di kalangan tentara Raja Charles pertama mampu membaikinya. Fakta sebenar asal-usul lagu tersebut masih belum ditemui, namun setakat ini kisah sejarah meriam inilah merupakan pendapat yang paling populer. Ketiga, sejarah lagu Rock-a-Bye Baby. Lagu yang cukup populer dinyanyikan semasa mendodoikan bayi ini mempunyai banyak asal-usul berlainan. Ini karena liriknya juga jika dikaji tidak masuk akal, menceritakan berkenaan bayi yang didodoikan dalam buayan yang akhirnya jatuh. Pendapat paling populer berkaitan penciptaan lagu ini dikatakan berpunca daripada tabiat masyarakat orang asal mereka yang gemar mendodoikan anak mereka digantungkan pada batang pokok. Perbuatan itu memberi inspirasi kepada penulis Inggris yang hadir ke situ semasa zaman penjajahan dalam penciptaan sajak yang akhirnya dilakukan. Ada juga pendapat menyebut lagu ini sebenarnya satu kisah tersirat berkait persepsi masyarakat Inggris beraliran Protestan terhadap pemerintah mereka sekitar abad ke-17, yaitu Raja James II yang dibenci serta diharap dapat dijatuhkan. Mereka dikatakan mencipta sajak tersebut sebagai harapan agar pewaris kepada Raja James II mati terbunuh, agar James II tiada pewaris takhta yang akan menamatkan legasi pemerintahan beliau. Ada banyak lagi pendapat berkait dengan asal-usul lagu ini yang tidak dapat dibuktikan. Apa yang kita benar-benar tahu, melodi kepada sajak ini dihasilkan oleh seorang komposer bernama F.I. Canning pada tahun 1872 semasa dia menjaga seorang bayi. Irama yang terhasil serta sajak yang tidak jelas apa maknanya, itulah yang dinyanyikan setiap hari oleh ramai orang untuk menidurkan bayi mereka. Keempat, sejarah lagu London Bridge is Falling Down. Di antara semua kisah dalam asal-usul lagu kanak-kanak, rasanya lagu London Bridge is Falling Down paling jelas kisahnya. Kisah paling populer berkaitan dengan jabatan di London ini berkait dengan serangan orang Viking yang diketuai oleh Olaf Haraldsson yang berlaku sekitar awal abad ke-11. Pemerintahan Inggris di bawah kuasa Raja Ethelred the Unready sebagai usaha berdepan serangan orang Viking, berkumpul dan memusatkan pertahanan mereka di London.
Mereka menambah baik sebuah binaan jabatan di lokasi strategik yang berjaya menghalang pencerobohan melalui jalan air. Raja Ethelred tewas, tetapi kedudukan beliau terselamat selepas orang Viking bersetuju untuk menerima bayaran ufti serta diberikan kedudukan komandan dalam tentara Inggris. Perjanjian itu yang dilakukan tanpa kebenaran Raja Denmark, Sven Fafnir, dianggap satu pengkhianatan. Jadi Raja Sven menggempur London lalu berjaya mengusir keluar Raja Ethelred. Ekoran kerjasama antara Raja Ethelred dan orang Viking lebih awal, serta kedudukan orang Viking sebagai komandan tentara Inggris, satu operasi merampas semula London dibuat selepas kematian Raja Sven. Olaf Haraldsson, salah seorang komandan tentara, diberikan tanggung jawab mengetuai serangan pada tahun 1014, meruntuhkan jabatan London yang menjadi benteng utama pertahanan. Berdayung melawan arus, tentara kendalian Olaf tiba di jambatan tersebut dari arah bertentangan dan berjaya mencakupkan tali yang diikatkan pada bot mereka. Tali yang dirental melemahkan struktur jambatan itu, seterusnya memecah belahkan kedudukan tentara Denmark. Strategi berani mati itu berjaya membolehkan nama Olaf diabadikan dalam sajak orang Viking hasil nukilan seorang penyair bernama Ottar Svart, yang menjadi asas kepada lagu kanak-kanak yang ada sekarang sebelum liriknya diubah. Banyak pertukaran perkataan di dalamnya menenggelamkan terus makna asal sajak tersebut, yang sebenarnya sangat berkait dengan peperangan. Kelima, sejarah lagu Jack and Jill. Pernahkah Anda tertanya-tanya siapa Jack dan Jill serta kenapa mereka memanjat bukit untuk mengambil air? Sebuah kampung di England bernama Kampung Kilmersdon di Somerset, sehingga ke hari ini mempunyai sebuah bukit yang dinamakan Bukit Jack and Jill. Masyarakat kampung itu percaya lagu tersebut sebenarnya dicipta nenek moyang mereka untuk menceritakan berkenaan satu kejadian yang telah berlaku sekitar abad ke-17. Jack and Jill adalah pasangan yang berasal dari kampung tersebut, tidak berkawin namun gemar bertemu dan bermesra di atas bukit bagi menyembunyikan aktiviti mereka. Untuk melindungi apa yang mereka lakukan, mereka berlakon seolah-olah mahu mengambil air dengan membawa baldi. Kegiatan kedua-duanya terbongkar selepas Jill mengandung, dengan banyak pihak yakin Jack adalah ayah kepada kandungan itu. Bagaimanapun, hayat Jack tidak panjang selepas satu kejadian tanah runtuh mengakibatkan batu menghentak kepalanya. Jack meninggal dunia tidak sempat melihat anaknya. Jill yang sedih kehilangan pasangannya meninggal dunia tidak lama selepas melahirkan anaknya. Anak yatim piatu itu digelarkan sebagai Jill Sons, yaitu anak lelaki Jill, dibesarkan oleh penduduk kampung Kilmersdon dan keturunannya dikatakan terus wujud sehingga sekarang, dengan nama keluarga Gilson.